Las ranas de cristal que habitan en América Central y del Sur tienen una piel tan translúcida que se puede ver sus órganos internos y su corazón latiendo. Esta adaptación les ayuda a camuflarse entre las hojas ya que su apariencia se mezcla con el entorno, dificultando que los depredadores las detecten. Algunas especies de ranas de cristal también tienen un comportamiento notable. Por ejemplo, algunas hembras pueden proteger sus huevos de depredadores al sentarse sobre ellos o incluso ocultándolos en el interior de las hojas. Sin embargo, a pesar de sus adaptaciones, muchas ranas de cristal enfrentan amenazas debido a la pérdida de hábitat y el cambio climático, lo que las convierte en una especie en riesgo en algunas áreas.